Yine söylesene şunu kaldırsın. Akşam yine program. Tamam, 10 numarada var şu anda. Turistik öğrenecek hazırlık 5. Sudaki görevli arkadaşların yardımıyla kayıklarına binecekler ya da bindirilecekler. Düdüğün çalmasıyla itibaren görevliler elini çekecek. Ya olduğu yerde düşüp suya batacak ya da olduğu kendi gücüyle parkurun sonuna kadar devam edecek. Zamana karşı parkurun sonundan dönüp diğer şeritten gelecek. İskenderun Teknik Üniversitesi Deniz Bilimleri Fakültesi ve Denizcilik Meslek Yüksek Okulu'nun organize ettiği 3. karton tekne yarışmasını yapıyoruz bu yıl. Bu yıl 19 Mayıs 1919'un 100. yılını anmak için özellikle bugüne getirdik. Suya indiriyoruz. Milli mücadelenin başlangıcında Bandırma Görevlilerin isteğiyle karaya çıkıp Gazi Mustafa Kemal Atatürk karaya çıkıp milli mücadeleyi başlattıysa biz de onu anımsayarak karaya çıkmaya çalışacağız. Hayır. Yanlış çekiyorsun. Hayır öyle değil. Evet, sağ çek oltan. Sağ oltan. Ama kimle yarışıyorlar? zamanla yarışıyor. İşte süre tutuyorlar. Yemezsin bak şimdi kartadaki. Hadi Furkan. Bekle bak hadi bak. Zaten akıntı var ya. Tamam oyna. Aşağı in. Hareketini yaptı ama.